Iya, iya, Pak. Nah, ini anak ai, sabujurnya saya kada tahu itu. Makanya hari ini anak ai. Mendangar kalau pembicaraan beliau, Raden Pangeran Dipati Janaka tadi nang di dalam. Mendangar banar. Apa ujar beliau? Ah, ujar beliau tadi, kita ini harus mengaji sedikit demi sedikit ilmu kebatinan. Nah, ini yang mana sangat penting ilmu kebatinan nih. Sakarang ni anak ai aku nang malihat haja pang. Apalagi mudahan jangan terjadi anak ai lawan urang-urang Pandawa ini. Kakanakan-kakanakan, tuha, kacil, remaja, pada saat ini sangat tagalincir anak ai. Kada kaya urang bahari. Nyata haja pang, kada kaya urang bahari kan zaman manggiling. Wahini zaman online, Facebook, macam-macam ai. WA, selfie, lifting, posting, dan meeting. Ih, meeting. Meeting tu napa? Bahasa kantor, pertemuan. Ah, shopping, baulanja banyak-banyak. Ih, bujur. Nah, jadi anak ai lah, menurut perhatianku haja pang, anak ai. Makhluk-makhluk nang ada di alam jagat pewayangan ni maupun di alam bumi datar ni, anak ai, banyak sifat mandahului pada Nang Maha Kuasa. Ai, sifat mandahului, sifat mandahului. Jadi jangan sampai tergelincir, anak ai. Padahal hidup ni secara intinya, anak ai, sabuting haja pang aku menjawab, kadada ketentuan berada. Nang ini bisa disambat buruk, belum tentu buruk. Nang ini disambat baik, belum tentu baik. Contohnya urang-urang terdahulu, anak ai, sejarah-sejarah bahari tu. Makanya urang dahulu tu disuruh, anak ai, mengenal diri. Mengenal diri. Mengenal diri. Jadi, apabila mengenal diri ini nyaman, anak ai, maarahakan amalan. Ada jua nang diarahakan sebab kanal lawan diri. Ujar urang, ilmu pengetahuan tu adalah dirimu sebelum mengenal Nang Maha Kuasa. Supaya jangan tasambah ngaran baumuran. Jadi harus dipinandui, anak ai. Siapa nang maambil upah, siapa nang maupah. Makanya daripada ini, gala-gala, mulai saat ini arah mangaji, anak ai, ka tauhid, mangaji arah ka tasawuf, ka arah marifat, anak ai, ini nang sangat penting. Supaya ada, anak ai, pengalaman-pengalaman tu menurut Prabu Dharma Kasuma tu, anak ai. Bapak. Ya. Nah, ini nalagarinya lah. Jadi harus dapat mengetahui, anak ai. Dan urang-urang bahari tu, anak ai, kasifatan dahulu, anak ai. Bilanya kita handak mangaji tu, kita buntuti dahulu pada sifat. Bilanya babuntuk, babantuk pada sifat, anak ai, ditanam pada kalakuan. Jangan tahu baca, anak ai. Dibaca tu, anak ai, ditanam dalam jiwa, di dalam raga badan ni, anak ai. Dipakai, kaya desain baju tu dipakai, anak ai, kaya apa cara mamakai. Amun mambacanya, anak ai, kakanakan halus gin tahu mambaca. Cuma mamakainya ni nang sangat sulit, anak ai. Nang mamakai ini nang sulit, kaya apa caranya? Nah, itu. Nah, makanya kita buntuti pada sifat, anak ai. Apalagi wahini banyak takwe, anak ai. Apalagi nang kaya sifat tujuh tu, anak ai, nang kaya kudrat iradat tu urang mainjami, anak ai. Nang Maha Kuasa tu mainjami, jangan diakui. Bilanya sampai diakui, anak ai, maringak tu matinya tu, anak ai. Dinangak tu matinya tu. Sabab barabut kalakuan Nang Maha Kuasa diakui oleh saurang. Nang Maha Kuasa mainjami apapun sagala-galanya, anak ai. Jadi ditanam bujur-bujur, anak ai. Dipakai ka sifat, anak ai. Bilanya batanam ka sifat tu bukan dibaca dan aksara angka kadada, anak ai. Apalagi urang nang dapat masang di dalam mengenai napas-napasnya, anak ai. Itu paling bagus, anak ai. Tampulak masih ada ni, anak ai, betul lawan ikam ni nalajari. Bujur. Bapak. Ya, Balagaring. Aku handak batakun pang. Napa nang ditakunakan, Balagaring? Hah? Nang diciptakan tapi tak dijadiakan tu nangapa? Itu kah, Balagaring? Itu nyaman banar, anak ai. Di lataran masih bahambur, anak ai. Napa garang? Hintalu tambuk. Diciptakan tapi tak dijadiakan. Anu pang ai. Ciptaan Tuhan nang kadada tu napa? Nyamannya susu. Gunung nang bisa bajalan nangapa? Napa lah? Masa kada ada gunung bajalan? Ada. Napa ikam jawabannya? Ya, Abah Gunung. Ih, bodoh. Nah, benar bisa bajalan Abah Gunung. Dari lain. Sudah, mun kaya ini haja nah. Nah, kami, aku mendangar sagelas saja, nak ai, aku handak berangkat. Ai, berangkat, ai. Berangkat, nak ai. Ka mana berangkat? Ujar beliau, Pangeran Dipati Jinaka sebentar lagi meninggalakan kampung halaman Negara Pandawa, Balagaring. Handak ka mana? Munja Samidi, anak ai. Ini Munja Samidi. Ka mana lakunnya? Ka Gua Kandit Belayung, tampat panidahan Wisnu Raga, anak ai. Wah, ka sana. Jauh jua maharai situ pang. Jauh, nak ai. Jauh. Bakas itu pada Sungai Durian. Bakas itu pada Gunung Katimbang. Ya, Balagaring. Ayo, anak ai. Kita ni, anak ai, kada papa-papa. Nang ngaran handak pimpinan, kita ni napa? Ada murid panyawitan di Negara Pandawa. Sebagai murid panyawitan, jadi kahandak Raden napa nang diturusakan, nak ai. Ya, pamuran kadada sakiamat sama kok. Napa sakiamat? Minta duit kadada lagi. Habisan Raden pang memberi duit. 3.500 bah memberi. 3 juta saparapat 220. 3.228 ribu. Uma, kaya apa kena nagari bahitung? Nah, Raden tu kira-kira, nak ai, siap sudah akan meninggalakan kampung halaman Negara Pandawa. Sabantar, nak ai, Munja Samidi maranungakan nasib, manapiakan diri, mangambaliakan diri terhadap Maha Pencipta sejati, anak ai. Ini bertepatan sangat penting tu, anak ai, oleh Pangeran Dipati Jinaka. Iya, nang bujur bapak, nah, laki Raden basiap hudah. Nah, basilawar hudah. Basilawar? Basilawar. Di mana ikam malihat? Udah gila tuh, lihat dah, Pak. Ih, terbuka kanan. Nah, bujur, nak ai. Itu basiap-siap kira-kira Raden. Nalagaring. Pun. Ayo, anak, kita ke sana dulu. Kira-kira Raden ini kita melapas keberangkatan Pangeran Dipati Jinaka ka pintu gerbang Negara Pandawa. Ayo, Pak, atur, ha. Ya, mari, mari, mari. Ayo sampian lah. Sebentar lagi akan berangkat meninggalkan kampung halaman Negara Pandawa. Adi Mas, ya, bagus kada. Ipur, semoga selamat sampai di perjalanan. Mengambil keberangkatan ke kota Belayung, menafiakan diri. Minta petunjuk Allah pencipta sejati, Kang Mas. Adi Mas. Sebentar. Ayolah sekarang. Lapas pun Kakang Pangeran Dipati Janaka dengan mubrah tangan terbuka.